Ymarfer sillafu ar J2 Blast yn J2E. Felly, unwaith i chi wedi mewn gyfnodi hwb, mi eisiau chi edrych am y tail Just Too Easy. Okay? Byddai'n rhywle ar eich dudalen. Chi'n clicio ar hwnnw a wedyn i chi'n mynd i dudalen lanio J2E. Un edrych am J2 Blast, y tail last yna. A mynd i chi'n gallu ymarfer eich table a hefyd eich mathemateg pen, adio, tynnu ac yn y blaen ar gyfer y tiles yna. I ni'n mynd i edrych ar Spell Blast. Clicio ar Spell Blast. Nawr, os ych chi moyn ymarfer geiriau Saesneg neu Gymraeg, chi'n gallu neud ar hwn. Ni ar Gymraeg ar hyn o bryd. Os ych chi moyn ymarfer geiriau Saesneg, chi'n mynd lan i'ch enw, gosodiadau, a wedyn clicio ar y faner i newid e i English UK a byddwch chi'n cael geiriau Saesneg i ymarfer. Okay. So chi'n clicio oddi ar hwnna. Mae gwneud y prawf yn meddwl i chi wneud prawf yn erbyn plant eraill sydd ar y platfform ar yr un pryd, a mae fe'n elfen gystadleuol iddo fe. Neu os ych chi moyn ymarfer eich hunain, chi'n mynd i ymarfer. Okay. Mae restrau o eiriau'n dod lan fan hyn. Mae'r lefelau yn mynd yn galetach fel bod chi'n mynd trwyddo fe. Okay. A wedyn, os ych chi moyn dewis geiriau lefel 1, chi'n clicio wedyn fan hyn. Ochr. Mae'r pensil ar ochr y bwrdd. Okay. A wedyn, i chi'n mynd trwyddo. Os mae fe'n gywir, mae'n dod lan fel 'na. Gweld. Okay. So chi'n mynd trwyddo'r prawf mae 10 cwestiwn. Os nad ych chi wedi clywed yn iawn, chi'n gwasgu hwn. Gweld. Rydw i'n gallu gweld y lleiad. Os chi'n dod i llythyrau mewn sydd yn anghywir, chi'n jyst yn clico'r bin i fynd nôl un. Mae 10 cwestiwn, pam ych chi'n dod i'r diwedd, chi'n gallu arbed y quiz. So, ond. Rwy'n hoffi coffi, ond dim ond pan mae'n boeth. Os dwi wedi camsillafu ond fan hyn, os dwi'n rhoi by mewn, mae'n rhoi prompt i chi o sut i sillafu'r gair. Chi'n cael cynnig arall a wedyn i chi'n gallu mynd trwyddo fe. Unwaith mae'n dod trwyddo fel hyn, mae'n rhoi'r canlyniadau i chi, faint chi wedi cael yn gywir neu os chi wedi sillafu rhai'n anghywir. Chi'n cael cwpl o gynigion. Os ych chi moyn arbed hwn i ddangos i'r athro, mae disc logo ar y top, chi'n clicio hwnnw, a wedyn mae'n dweud bod wedi cadw fe yn eich ffeiliau. Chi'n clicio yna, a chi'n gallu gweld yn ardal eich ffeiliau, fy ffeiliau, sydd nôl fan hyn. Byddwch chi'n gallu gweld y prawf. Nawr, os mae'r athro, os chi'n mynd nôl i flaen dudalen J2 Blast, chi'n jyst yn gwasgu hwnna. Os mae'r athro wedi rannu rester o eiriau penodol, so falle'r geiriau chi'n gweithio arno, bydde fe yn yr ardal wedi rannu fan hyn. So chi'n clicio yna, sdim byd y fi ar hyn o bryd, ond bydd rester yn dod lan fel hyn, a chi'n clicio arnyn nhw yn yr un modd, a wedyn chi'n neud y prawf. So byddwch chi'n gweld taflen wen, a byddwch chi'n clicio ar hwnna a gwneud y prawf yn union yr un peth a byddwch chi'n neud fan hyn.